abantwana benu. Haleluya, praise the Lord. Nakhumbula uDavide ebhala amazwi wathi, kungcono ndiwele esandleni sikaYehova kunoba ndiwele esandleni somntu. Ndakhumbula uLazaro, iBhayibhile ithi wayitya, wayesitya kwimvuthuluka yesonka etafileni yesityebi. Haleluya. But ithi iBhayibhile, haleluya, kwimvuthuluka yezonka wayezitya. Haleluya, praise the Lord. Wayeluhlwempu ngokomoya, haleluya, kodwa isityebi sona sasityebile ngokwenyama. Haleluya. Kodwa uLazaro wayetyebile ngokomoya. Ithi iBhayibhile ngapha kwelaa cala waba ntoni? Waba sisityebi. Haleluya. Bawo, ndinikile ezandleni zakho umoya wakho, Kristu Nkosi yethu. Hallelujah. Jesus.